Lḥemdullah, lḥemdullah. Yettwaxdem uṭruṭwar akini. Yettwaxdem d ussan, d iseggasen. Amkan akken ur tezmireḍ ara ad d-tɛeddiḍ deg-s, axaṭer ttstasyunin wid ixeddmen da, wid d-irezzun ɣur-sen, ttstasyunin ɣef umkan akini, mi ulac akka, ulac lkarlaj. Donc, ttalin-d, tteɣlaqen-d abrid akini, ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ. Lḥemdullah, atan xedmen-t tura. Imi t-xedmen, ur zmiren ara, akka tettwalim dagi ɛlay, ur yezmir ara yiwen ad igarri s tkeṛṛust-is bac ad d-ibluki abrid. Tura ma yella yiwen yebɣa ad igarri akkagi, seg yettqellib ddeɛwessu, yettqellib aprusi, aprusi aqesḥan. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, tanemmirt-nwen.